Matuod ka, day? Nagabusong ka? Yes, yes, yes! Maging tatay na ko! Maging tatay na ako! Woo! Wala ka ba? Day! Hindi pa gid man confirm gid Ha? Pero Ario, nagbakal na ako sa pregnancy test kit. Kagin try ko na ari na. Malipayo ginako katama, day malipayo ginako. Ricky. Anong buhaton ta, ha? Mano kita? Mabakal kita sa mga bayo sa bata ta, ha? Buang ako. Sige na! Hoy, wala pagari kita baka siguro. Ate, sige, ilis na kay papacheck up kita. Ano? Sige na, day. Luya ko magkasiguro, ya ko nga makahanda na kita sang dapat atong mabuhaton. Kani sige na, mapacheck up kita, day. Kas, positive. Yes. Yes! Tatay lang ko! Tatay lang ko! Nakatatlo man ka tuig ang hulat niyo, no? Oo eh! Kas, anong dapat naman buhaton? Enjoy sa moment nga nagabusong ka. First 3 months, doble nga halong dapat, ha? Kung ano ang gina-crave mo nga pagkaon, kauna. Kagriki. Halungi si Belinda, ha? Kas? Karandagan nga naani nga maghulag. Kinahanglan, jutay nga hinay maghulag, ha? Kas, kabalo ka naging sa ako. Dasi kuya bala maghulag. Oo, gani. Pero subong, hinay-hinay lang anay, Hindi ka magkabalaka, Kas. Ako mabantay sa iya. Kag ikaw, ya, hindi magpatama, ha? Ah? Basi bala kung hindi mo na pagpahulagon si Belinda. Eh... Handa ka naton kay basi kung may gina-crave siya nga pagkaon kag hindi mo mahatag, sige ka, masunggod gina siya. Isang 5 pa kabukid ang taklaron ko, Kas. Mahatag ko lang gusto niya. Ay, importante. Wala sa matabo sa bata namon. Amo gina dapat ang buhaton mo, Kas. Kas. Ay, Kas? Kas, pwede ka nakapagaga. Pangayua ang tanan mo nga maluyagan. Amo gid Kas. Sige, balik ka mo din next week, ha? Oo, Tikas. Sana naman may balang kung ano ang gender sa bata, ha, Kas? Anong... Dugo. Ano nga dugo? Dugo, Ricky. Ha? Din! Sa din! Ricky! Di! Dugo! May dugo ang shorts mo, kaga! Ricky! Ricky, Diyos ko! Diyos ko, ang baby ko! Belinda! Hindi gid para sa inyo ni Ricky ang baby nga ato anak. Naghalong man ka mo, ginhimo niyo man ang tanan. Open pa kamo. Madamo pa kamo sang mahimo nga. Ma, pa, nagsalig kami. Anak, ari na eh. Gabalo ka mo kung ano nga. Hi everyone! Kamusta ka mo? This is Radyoman Elna de la Cruz ang RMNDYHB Bacolod, ang inyong manululat kag direktor sa drama Dabu Dabu. Inyong inibabatian Lunes, Tubtub, Sabado. Kung kamo may mga kasaysayan nga gusto ipalayag sa kahanginan, sulatan ninyo ina kag ipadala sa aton palatuntunan. I-like, share, and follow sa amon nga Facebook page. RMN Drama Production Center, Hiligaynon Areas.